Шупашкарта тума пуҫланӑ Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулӗ паян каллех влаҫсен тимлӗхӗнче пулчӗ. Ҫурта тӑвас ӗҫ палӑртнӑ вӑхӑтран юлса пырать. Унти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи кадетсен корпусне иртнӗ ҫулла тума пуҫланӑ. Планпа килӗшӳллӗн ӑна кӑҫал Пӗлӳ кунӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах та проекта улшӑнусем кӗртнине пула ӗҫ-пуҫ графикрен 5 уйӑх кая юлса пырать. Унсӑр пуҫне кунта халӗ 200 строитель вырӑнне 100 ҫын кӑна тӑрӑшать. Хатӗр эпир ӗҫлеме пултаратпӑр. Ӗҫне анчах вӑхӑтра согласовать туса пире тӗл лартса пачӗр. Рабочисем ӗҫ пулнӑ май виҫӗ смена та ӗҫлеҫҫӗ, выходнойсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Темле пулсан та подрядчик ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантарать. Ҫывӑхрах раща пулмалла. Кану вырӑнӗпе пӗрле кадетсен шкулӗ 20 ытла гектар йышӑнӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара кунта ытти регионти ачасем те вӗренме пуҫламалла. Михаил Игнатьев ӗҫсем мӗнле пынине хӑй асӑрхаса тӑнине пӗлтерчӗ. Республика ертӳҫи ҫавӑн пекех хулари тепӗр пӗлтерӗшлӗ строительство объектӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫурт вырӑнӗнче ҫӗнӗ поликлиника ҫӗклеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитсе пынипе ӗҫ кал-кал пырать. Больницӑна тума республика хыснинчен 746 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав укҫаран 590 миллион вӑл стройка ӗҫӗсем ҫине каять, 160 миллион вӑл медицина оборудовани илме. Ку питӗ нумай профильлӗ поликлиника пулать. Ку поликлиникӑра кӑнтӑрла сипленмелли отделени те пулать, компьютерная томография, маммография, пӗтӗм врачсем, специалистсем пулаҫҫӗ. Сиплев ҫуртне 2020-мӗш ҫулта хута ямалла. Анчах та строительсем ӑна палӑртнинчен маларах туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.